Un Lexus LS500 llega hoy desde más de 100 kilómetros. Los dos amortiguadores delanteros se han caído. El hermano mayor preguntó a la tienda local 4S. Se dice que no hay manera de reparar y solo se puede cambiar. Un cambio cuesta $2.500. Afortunadamente, sabemos que podemos reparar con alta calidad. El precio también solo necesita cambiar una décima parte de lo nuevo. Vino directamente sin decir una palabra. A continuación, veamos cómo reparamos y regresamos. ¿Cuánto crees que es adecuado para este mantenimiento? ¿Interesado en nuestra amortiguación? Bienvenido al área de comentarios para dejar un mensaje sobre su modelo.